chers amis, et bienvenue dans une nouvelle leçon. Soyez attentifs. Aujourd'hui, nous allons apprendre ensemble l'étiquette des vacances estivales. آداب العطلة الصيفية. En piscine et en plage. في المسبح والشاطئ. Pour des questions d'hygiène et de sécurité, l'accès à la plage et à la piscine est réglementé. C'est pour cette raison qu'on va voir ces règles. لأسباب تتعلق بالصحة والسلامة يتم تنظيم الدخول إلى الشواطئ والمسابح. لهذه الغاية سوف نتطرق لأغلبها. Le respect de ces règles nous permet de passer des moments agréables. احترام هذه القواعد يمكننا من تمضية وقت ممتع. Le maître nageur est là pour notre sécurité. C'est pour cette raison qu'il faut obéir à tous ses conseils et consignes. السباح المنقذ هنا من أجل حمايتنا. لذلك يجب الامتثال لجميع نصائحه وأوامره. Vous pensez peut-être que l'ado qui surveille la piscine depuis sa grande chaise est très jeune. Et vous doutez de ses compétences. Rassurez-vous, pour obtenir ce travail, il a dû étudier sérieusement et réussir un examen et un cours de premiers soins depuis moins de 2 ans. Les règles concernant l'obtention du certificat sont très strictes et vous ne devriez donc pas avoir peur. قد تعتقد أن المراهق الذي يشاهد المسبح من كرسيه الكبير صغير جدا وأنت تشك في مهاراته. كن مطمئنا. للحصول على هذه الوظيفة كان عليه الدراسة بجدية واجتياز اختبار الإسعافات الأولية والدورة التدريبية لمدة تقل عن 2 عام. قواعد الحصول على الشهادة صارمة للغاية، لذا لا داعي للخوف. En piscine ou à la plage, il ne faut jamais nager avec les espadrilles ou les chaussures. لا يجب أبدا السباحة بالحذاء الرياضي. Les gens viennent en piscine ou à la plage pour se relaxer l'été. C'est pour cette raison qu'il ne faut jamais ramener son chien pour ne pas les déranger. الناس يلجون المسابح والشواطئ للاستجمام، لذلك يجب تجنب إحضار الكلب معك لكي لا تقوم بإزعاجهم. Si c'est juste pour une balade matinale à côté de la plage, il faut impérativement garder la laisse à son chien. إذا كنت تصطحب كلبك خلال جولة صباحية فقط، فيجب الاحتفاظ بالشريط المقود حول عنقه. Il faut entrer dans l'eau progressivement pour éviter une différence de température trop violente. Évitez de sauter ou de plonger dans une eau très froide. Mouillez vos chevilles, votre poitrine, votre estomac et votre dos.
ادخل الماء تدريجيا لتجنب الاختلاف الشديد في درجة الحرارة. تجنب القفز أو الغوص في الماء شديد البرودة بطريقة عشوائية. بلل كاحليك وصدرك وبطنك وظهرك. Il est strictement interdit de sauter sur l'eau à tort et à travers. يمنع منعا كليا القفز في الماء بطريقة عشوائية، وذلك لتجنب إزعاج السباحين. Les nageurs doivent respecter des règles d'hygiène simples. Avant et après les entraînements, la douche est obligatoire, de préférence qu'elle soit savonnée. Ça veut dire en utilisant du savon. يجب على السباحين اتباع قواعد النظافة البسيطة. قبل وبعد التدريب أو السباحة يجب الاستحمام بالماء والصابون وإزالة المكياج. La piscine est remplie de produits désinfectants, chlore, brome, ozone, etc., qui, lorsqu'ils se mélangent à la matière organique des baigneurs, forment des sous-produits. Ces sous-produits sont des contaminants chimiques nocifs appelés chloramines. Ils amplifient l'odeur du chlore et peuvent irriter les yeux. حمام السباحة مليء بالمطهرات، الكلور، البروم، الأوزون وما عدا ذلك، والتي عندما تختلط مع المواد العضوية للحمامات تشكل منتجات ثانوية. هذه المنتجات الثانوية هي ملوثات كيميائية ضارة تسمى الكلورامين، تعمل على تضخيم رائحة الكلور ويمكن أن تهيج العينين. C'est pour cette raison qu'il est conseillé d'utiliser les lunettes de piscine. لهذا الغرض فمن الأرجح استعمال نظارات السباحة. Il est interdit de venir à la piscine si vous avez une maladie transmissible. يمنع منعا كليا زيارة المسبح إذا كنت تحمل مرضا معديا. On ne court pas autour du bassin, c'est très dangereux. لا يجب الركض حول حمامات السباحة، ذلك خطير جدا. On risque de provoquer un accident. قد نتسبب في حادث. Il est strictement interdit de fumer à côté des gens. يمنع منعا كليا التدخين بجوار المصطفين. Il faut inciter les enfants à aller aux toilettes avant de se baigner. يجب تشجيع الأطفال على الذهاب إلى المرحاض قبل السباحة. Il est strictement interdit d'uriner dans la piscine. Ce n'est pas une toilette. يمنع منعا كليا التبول داخل حوض السباحة. إنه ليس برحاض. Lorsque l'on se baigne, l'eau appuie sur le ventre et donne envie de faire pipi. Le fait de passer aux toilettes avant la baignade permet d'éviter de le faire dans l'eau. عند السباحة الماء يقبض على البطن ويعطي الإحساس بالتبول. فعل ذلك في المرحاض قبل السباحة يمنع التبول داخل حوض السباحة.
Il est évident qu'uriner dans l'eau est interdit. Une récente étude a d'ailleurs démontré que les composants de l'urine mélangés au chlore pouvaient provoquer des irritations cutanées, oculaires et respiratoires. من الواضح أن التبول في الماء ممنوع. أظهرت دراسات حديثة أن مكونات البول الممزوجة بالكلور يمكن أن تسبب تهيجا في الجلد والعين والجهاز التنفسي. On évite de crier, d'utiliser des appareils sonores. نتجنب الصراخ واستخدام أجهزة مكبر الصوت. Après un repas, il faut impérativement mettre les déchets dans la poubelle. بعد تناول وجبة ما يجب وضع القمامة في سلة المهملات. Pour garder l'endroit propre, لترك المكان نظيف. On crache les bonbons et les chewing-gums dans la poubelle. نرمي الحلوى أو العلكات في سلة المهملات. On ne bascule pas les autres nageurs, on ne pousse pas quelqu'un dans l'eau. لا ندفع السباحين الآخرين ولا ندفع أحدا في الماء. Quand ce n'est pas interdit, il faut prévoir des flotteurs ou une bouée pour les enfants en bas âge ou qui apprennent à nager. Attention, on peut se noyer dans 30 cm d'eau. توفير عوامات أو عوامة للأطفال الصغار عندما لا يكون الأمر ممنوعا أو أولئك الذين يتعلمون السباحة. كن حذرا، يمكنهم الغرق في 30 سنتيمترا من الماء. Pour se baigner, il faut mettre un maillot de bain et il ne faut jamais le mettre avant de venir à la piscine, sauf éventuellement si tu vas à la piscine dès la première heure de la journée, car il sera moins propre lors de ta séance. Présence de sueur. يجب ارتداء بدلة السباحة عند الوصول للمسبح أو الشاطئ لتجنب اتساخها قبل ذلك. Il faut faire attention des shorts et des burkinis. Ils sont le nid des microbes et de bactéries. Il faut les laver assez souvent. يجب الحذر عند استعمال بدلة السباحة الطويلة لأنها تشكل عشا للبكتيريا. لذلك وجب تنظيفها جيدا بعد كل استعمال. Le maillot de bain est destiné à la nage en piscine et pas à d'autres activités en plein air. On pense évidemment à tout ce qui pourrait le salir et se retrouver dans l'eau. لباس السباحة مخصص للسباحة في المسبح وليس للأنشطة الخارجية الأخرى. من الواضح أننا نفكر في أي شيء يمكن أن يجعله متسخا وينتهي به الأمر في الماء. Il faut surveiller ses enfants. يجب الانتباه إلى الأطفال. Il faut s'assurer de la profondeur des bassins. يجب التأكد من عمق المسبح الخاص بالأطفال. Il faut les amener régulièrement aux toilettes. يجب اصطحابهم بصفة متكررة إلى المرحاض. Il faut mettre ses déchets dans la poubelle.
يجب رمي الأزبال في سلة المهملات. Pour les nageurs, on veille à respecter le sens de la nage, à ne pas accélérer si un nageur vous double, comme en voiture, à respecter les lignes d'eau réservées aux nageurs rapides ou portant des palmes, à ne pas traverser les lignes sans regarder autour de soi, à éviter de stationner au bout de la ligne. S'il y a trop de monde sur votre ligne d'eau, évitez le papillon ou le dos crôlé. بالنسبة للسباحين، نحرص على احترام اتجاه السباحة وليس التسريع إذا تجاوزك سباح كما في السيارة، واحترام خطوط المياه المخصصة للسباحين الذين يتسمون بالسرعة أو يرتدون الزعانف، وليس عبور الخطوط دون النظر حول. إذا كان هناك عدد كبير جدا من الأشخاص في مسارك فتجنب الفراشة أو سباحة الظهر. Même si la piscine à laquelle vous vous rendez n'oblige pas le port du bonnet de bain, prenez l'initiative d'en mettre un. Vous contribuerez à la bonne tenue des filtres de piscine, souvent engorgés par les cheveux. De plus, vous aiderez à réduire les émanations des fameuses chloramines. حتى إذا كان حمام السباحة الذي تنوي الذهاب إليه لا يتطلب منك ارتداء قبعة السباحة، فخذ زمام المبادرة لارتداء واحدة. ستساهم في الأداء الجيد لمرشحات حمامات السباحة والتي غالبا ما تكون مسدودة بالشعر. بالإضافة إلى ذلك سوف تساعد في تقليل أبخرة الكلورامين الشهيرة. Portez des lunettes pour éviter les irritations provoquées par le chlore. ارتداء النظارات لتجنب تهيج الناجم عن الكلور. L'échelle ne peut pas être utilisée à d'autres fins. Pour éviter de se coincer ou de se noyer, ne pas nager à travers, sous ou autour de l'échelle. Ne pas plonger ni sauter depuis l'échelle. لا يمكن استخدام السلم لأغراض أخرى لتجنب الوقوع أو الغرق. لا تسبح عبر السلم أو تحته أو حوله. لا تغوص أو تقفز من السلم. Pour sortir de la piscine, il faut utiliser l'échelle. للخروج من المسبح يجب استعمال السلم. Il faut attendre son tour. يجب انتظار دورك. Il est conseillé de porter des sandales en plastique qui vont vous protéger contre le risque d'attraper des verrues ou d'autres germes présents sur le pourtour de la piscine ou de se glisser. تحمي الصنادل البلاستيكية من خطر التقاط ثآليل أو الجراثيم الأخرى الموجودة حول حمام السباحة وتحمي من الانزلاق. Plusieurs jeux sont interdits à la piscine pour ne pas déranger les usagers, comme le football par exemple. العديد من الألعاب ممنوعة في المسابح وذلك لعدم إزعاج المرتدين للمسابح. La plupart viennent pour se détendre.
الأغلبية تأتي للاسترخاء. Ne jamais jeter les ordures partout. Il faut utiliser la poubelle. Le pédiluve est un petit bassin de quelques centimètres de profondeur dans lequel les baigneurs doivent marcher avant d'entrer dans le bassin. En passant dans ce petit bassin, les pieds sont débarrassés de nombreuses impuretés, des poussières, des feuilles et des débris en tout genre. حمام القدم عبارة عن بركة صغيرة بعمق 7 سنتيمترات، حيث يجب على السباحين المشي قبل دخول المسبح. عند المرور عبر هذه البركة الصغيرة يتم تنظيف القدمين من العديد من الشوائب، الغبار والأوراق والحطام بجميع أنواعه. Personne n'aimerait partir à la plage et la trouver comme ça. لا أحد منا يتمنى الذهاب إلى الشاطئ وأن يجده في هذه الحالة. Protégeons nos plages لنحافظ على شواطئنا. Ne pas avaler l'eau de la piscine et éviter de laisser celle-ci entrer dans la bouche. لا يجب شرب ماء المسبح ويجب تجنب دخول الماء في الفم. Les eaux d'une piscine ne sont jamais totalement propres, peu importe la fréquence à laquelle elles sont désinfectées. Le chlore détruit tous les micro-organismes, mais cela n'est pas instantané et il suffit donc de se trouver au mauvais endroit. لا تكون مياه حوض السباحة نظيفة تماما بغض النظر عن عدد مرات تطهيرها. الكلور يدمر كل الكائنات الحية الدقيقة، لكن هذا ليس لحظيا، وبالتالي يكفي أن تكون في المكان الخطأ في الوقت الخطأ. Il ne faut pas détériorer le matériel de la piscine, comme les relax par exemple, ou les toboggans. يجب الحفاظ على معدات المسابح. Le masque de la plongée ou le tuba ainsi que les palmes ne sont utilisés que dans les couloirs de natation. هذا النوع من معدات السباحة يستعمل فقط في المسابح ذات الممرات، وذلك لعدم إزعاج السباحين. Il est strictement interdit de nager avec des chaussettes. ممنوع منعا كليا السباحة بالجوارب. Il faut respecter les horaires d'ouverture et de fermeture des piscines publiques. يجب احترام أوقات عمل المسابح العمومية.
Il faut faire très attention pour ne pas glisser autour des bassins. يجب الحذر لعدم الانزلاق بالقرب من المسابح. Il faut utiliser les vestiaires avec soin et garder leur propreté. يجب استخدام غرف تغيير الملابس بعناية فائقة وتركها نظيفة.